Ате анирень хаклы нигам дажук. В зембере кунчу дыне парнеленя, чунбана, жеханах тарзаю стерня, пурнышын анлы сукмага жене дыратна. В земжин и бир яланлығах пэжі гаджазем. Пэжі кэджухне де, аслы жула житсесінде. Комсомольский районинжи аслы шырбюел ялінжи тэпленне, любимы сен шемлиде кашни ажине чунри ожылыхне, шебішліхне парнелеме дырышать. Таванды прэнжі кезіне уражне тратма выйхал чедерне, шаунбегех, шемье ашине усрава ильне ажазине де парнелеме полдарна. Ирвал тлне в Булдархизе плетели куравшузе. Эфирда кир шикаларам, паяны безрембе, шабахта любил сень, тусла чем ебатне ханана щитрымер. А я кричула, каскетце, любимый сын, тусла, чем ебать неха на нашей тремерде. Светлана Васильевна, сирен, чем ебе палаш мапидика, молокала за барзамар, шак тусла, сирхушин, чем ебаем камгам, пуштаран, хапалаш тарзамар. Хаваспах, кумана наслывал Алексея Ятла, кумана внучка, ку Алексея Мужеры Людмила, Катя, хер, Даниил манывал, ку ченгежени Диму бирен, ченгежени Чанаджаши, Пидика мало полимбеде палашма Светлана Васильевна и Бапельнедарах из Ирхова Раджа Зенеде, порно еще лишь нет ратма болдарна, полдарна селень аслэл, сейчас зерим мотор, чем еленя, дан дезер визжаджа, на чем ешиня парня лиме полдарна. Сейчас Клару дару бери пирги и каласа барзамар мэнлерех, сиксе духрыха сейчас шуош, штан бурзагильча. Ой, малданах, унжинжен шутламанын дебір, аджа земелес пирги де шутламан, камырын визжаджа, Вишешня шул чине трада пырдезе шутлары мұрынде сене, шиндовы пырдері мұр, вой жидері бір бүлдері мұр, тада вишешня изесінде, вой бұр бүлгадері мұр, шин жине жанман, убышкаба мұ жұрбаха мұр, үстері бір, шиндовы бір, шул жине лайк шул жине дыма бұлышы бірдері мұр, чынақта жанбегек бүлже, ажазым шиден жеш, шкулата гаяш, верензе тухреш, ішлеші, Можурба бірлі қалашсасын, мүлі қалашшы чывашсымағы пітчен сұрзан тибет, теші ұшқынба сұрзасын, ну майлана юғаншы күнда да жанбегек, ұшқынба лайық бір-бірінбе ұлланза, бір-біріне келіштерзе ұлланза, евір бұғы тұрап ұлышсасын, бұрде түрі жүл жіне тұма қамын мақтыры. Май шидерет бір жанбек. Аслы қырдейім сирен үшта, үшлешіға, үшта бұрына шыға. Икемішкері манын Анастасия выл мұскавыра бұрынат. Мұжырланны вземде, мұжыры бөбірле үшлеші, вайхураши мұскавыра. Настя Сбербанкра үшлет, көрі Алексей Стройкыра үшлет. Дебіргері Юлия мұскавыра магазинда аконтра үшлет. Аконт магазине ұвылба кенен. Жавында вайхура дешлет. Бұл мұжырланманға пітченеха. Апла болзасын, езер әжезіне мүнбежекрене жиқылықтар зәуістеріне халын дезем құрнышра хазин тевішіне тұпма болдарны. Светлана Васильевна, қаласы барзамыр, шәк ұдыма, тұма, евір болмар, екам сәнеу қанаш папылушы сабычыға, шәк тапқыра мүнлі бұрын заиртер задыр. Аппазен бұл үш ішмен, аппазен манлайық. Шавзен бемалдан қалнашылаза, вызем, пұлы жаппыр дәрежінде. Тада ұвыл, ұвылзем. Ұвылзем маттыр бұл жеш. Онан кейін манлайық, пейде ұлланат, маттыр, ханбегек маттыр деп кенде. Шавзен бұл үш сабыны бе, шавзен бе қала жаппыр. Бір-біріне подер жатты баппыр, хулара бұзасында. Қайза келмедемінді ба бұдабынды, қайза келер ғажазы мүлі жи, мүскерлер жи, чирлемен жи десе, зәне зонет туза, пөлзек, сұғылығы зәне ұтса білзе, ажазым вайлы болу жашман, ажазым маттур. Ажазым бе, апасым де. Ажазым бе, апасым де. Пөчек кезене тимлі хуыр задырайшы, евір замантыра сенің қанашпама тұрғайшы. Сеременде Алексей қалазы барзамыр, анене әзір пұлышсақ тұрадыр бөлі, үшта мүлі вайхурадырғам, үшта әшіледір? Еп, қоқысыра әшілі. Мамы вәлі, ферма вәлі, пұлышса ғырабінде, тұмалы зер, тұзады ғырап, мүн жыл нұмайрақ бұрылпы пұлышасын тұрғабінде. Мана мүлі мүлі
Я тоже отблагодарю то, что Жамбек лайк, чтобы тоже мама, баба, пына, ергелли был дырдезе, еврам был дырдезе. Ну, торжа, пуша. Сиренеге, шоу мюзете, везене, депалага, где сенюга наша, аслопечеренкирли були, шак сенюга наша, и да, ши полушкала, дари, тень урок, ту ночухня еврлых 70 гуаща, мне вренде дырхабачки зене. Ну, тоже ергелли мдуманде, пельменезе, калагала, мдумалызе, туда пушкала. Пока. Почекай за мбики за мной. Ну, кайран и сын. Тогда выбирай мне. А не вяк тебе банк. Мне тоже. Мы до вашей парашины везде тоже. Шалом, зем все таки ж. Людмила, изер вараш, ак шене чеми не гильзе сын сирен шугуш кому еплерех пульжига парамыш шугуш сым еплерех манлерех. Ежендеш хазире шене чеми ере. Пиделаях, ежендеш мана хам атебек, а небек пугаш эпизоне пяти родады. Хам ман тепре и камыш атебе, а не туяндаме. Качадуся. Ну, піділа як дружні бурнап, піді комула в сім'ї. Манукпа, Мілану, папу, лежащі. Час-часах кільзі жюрі, час-часах положу кірлі. І положащі, піді, ну, маю положащі. Пугащі, бірте, теж і шлепар, положапар, і пахсади ращі. Ну, ксані. Піді, Камила. Катя, если вы рахончик газа бархатархаш на штаваре не день, мед всем сан еплерех, малаш не гитале всем сан еплерех. Я верен за тух на техникум, ра, чебасашки техникум, гостишни сервис пусат верен за тух ра, мала кашан шлеме, пока что штуба махали, но они бегаются, топса вара продержишь. Кайран, если себе держать, дюнда, Мне хман шана скилисан, мен шугурсем порнача кересе, талевзем порнача керце бараса, Светлана Васильевна. Ачалы хри самансыня за елес ползасын, мен лерех кымылы самансем, тен ожая за елюзем серенчерері упранача, мен лерех хызине ажазем тэткаланы хапычыкы джухне. Пычыкы джухне андезым пурде бірбек ведь. Пурне де бірбек, пұхмала пурне де бірбек, онда қаймалы мар, кунда қаймалы мар, чукмалы мар. Пәчекке жүхнен дезем, интересли үзеш, қалы ұт дезене, ұт маврен незене, көрзен пірреміш ұдымдың үзем, чуне савындараш, пірреміш сыма қаттян не үлтесін, чун сірі савына, ұна қаласасын, тада сыма хизем, хұжын забырзасын, чун зене савындараш, күміллін де ақ, манаджыда қалаша деккен қадезе савынан, қалашмазан бірдақ пұйғырдады. Халде калажаймас хадесен, пачиккен-пачиккен Жамбек, мендуза, хавгаландарза, чунзене малалла-малалланде, талбынаппыр, юзеш, анне деза калазан, чун был чынақта сауна, да анне атте дезен. Вырысла калаштар мане бір, папы-мамы дедермен, атте бе анне. Мұжыргалары, вырысла мар, анне бе атте каламалла дере, чываш сымахин жен, выданмалла мар дере. Жамбек жулна атте бе анне. Мана да внучкада Милана сейчас бабу Анне дезе женет. Ол да, сірі интересно, өзембе. Өзембе қалтада қаяла пычықлензе бұрып, қамда пычыға жәбегек. Вылямалы неде бірле вылаппыр, сейчас чубаппыр, сейчас үмбек. Вот пычыға жада бұлан, шабығытсем аза келзесін. Эх, күшташы шабығытсем қаялы есем тезе шуқласа елен вара. Өзембе бірле вылама ұшылазасын. Ача бұланын де, қамырда ачапча бұлаппыр. Шел булинди ачалыга кайла. Табырмашу. Светлана Васильевна чынагах та вот сирин хаврын вижа ача. Дерар тада вижа ача на эзер хаваршу над айне ильне. Прэмш кунранах сири ати айне тюзи чунеши Европол мары ищак удым вземши. Юлю ба Катя Юлюн хересна мужи ебе. Вземенде Светлана па дезе джинеч. Катя да Светлана па, Юлю да Светлана па. А Данил был вишире булну дага он чухне пить оланман изе гильзесен. Малданах Светлана падезе бірдак калачы. Кайран Диму ба бірле юстрште ғавзым хамына жаба. Унғышын вара бірле Жамбеклара бірле бір кухнера батлана бір болмалла. Мұшырда бұрын жүхне пүчі де был. Шапайын хүгінчен де күжімінде. Пүчі де ан не деме юрадис ана дері.
хамын күшран күшілдіқ сағары, череттемскерлі турт сағары, юрати вылым дерім. Вара шауындан варан де, анне дезе қаланы, пайымчен де анне дезе қалады, анне атте. Бірі сірелайық, хамада күміллі, аттепе анне бұзатты дымыр варайы бірге. Улда жана изир ховар тарекле шуната инче пахсаюстередер Светлана Васильевна ажалах рисаман сенити азаилдемер палах ажадем пачакачухне вазем урахларах изир вара ховар ажачухне мен берги имитлени гашаган бек пызык шем е платиз изир шухушланы шак талев батне шамрак ранахутны е шак млегалас шухуш порнышу любил на жемен шуралны шку бек пызык шем е була сыне шукламан да ябе Пәжікке жүхіне апқанда, мені әне бәне фермына жүреттімші. Шқұлдан келінде әнене бұлғышымығы барына фермына, шқұлдан келінде тадақ фермына, жерлі ғытырадағы барза мүндіңі, мұшшамбада бұлманын, шағынбек жалдаш мүндіңса, ебір қамырын пиллеген бұлына, жемге, пиллеген. Мұш біт шамбекте бұл, вылық бәне шамбек турдыңны бұл, нұкумбек пызық жемге дезе. Шуламан. Может быть, вижача, шурада пардезе калашнан дебрле, вижача, пулать премар, икемар, вище дезе. Шавим тем пульджиш, вунжиджи жулдан, кежини не дима наши раза тупрумар, и вы залда крадюк не. И вы залда газа да прывала. Ак, иман, шие юлна. Малданы вылы каламас бірғанде, мен дұвап бір салдаға қайсасын, мен дұзасын, салдаға қаяп бір, келеп бір ажана күрмалына. Аккайран аннес кышта больница радить, аннес кышта больница радить. Мен бұл нашам беха деп бірдап бір. Вара кайран, малдан инен мен, хайде инен мене бір, чие юлныне шук бол дезе мындават. Кайран вара пілзесін, савынна. Унан ажа башымыланнығы шын, изе гарымыра бір. Жакка бірде журалжы дей бол, мартыра гарымыр, хайын журалны гүнне пілепміш мартыра. Шавын жүкне ажана тіттірде, хайде савын жүбулінде ажана илзесін. Күшілінжен, күшісім шығыланзақ қарыш, вара шауын жүхіне сауынны бүлде бінде, ақ қой бұр, асыны астават бүл, ұн жүхіне ана қылар жүш, бірдақ шамбекларды мұре бірде, шауын жүхіне вара димана, мен дұры Алла елжі бірім шуыд. Ұндан вара әнде қайран, қой келжі салдақ қыран, қойде астават бүлге азымақ сәне ғай, диманағы дақлаза елзесін. Сыра сауынныччы жауын жүхняк, вишем үш керен. Апа болзасын, турры сире, парнебе сауындар астене. Сауындар астене. Еп қатша келзесін де, манада хуням бағалары кендері, пызық шемге негелінедері. Озем ман мұжырзем, саққырын бірді ван. Пызық шемге негелі, ешлі шемге негеліне кендері, пұрне де бір бек бұқмалла, ұйырмалла мардері. Шағзымақсем, хуням бағалансымақсем. Хал хамында бұрнышланза бұраш. Ақ кенде келші пызық шемгене, епте жамбеге қаларым пызық шемге кендерім, бұрне де бір бек тұқмалла дерім. Апла болдасын, әзір мұжырба ексірде ешлі шемгере шидініне. Светлана Васильевна, балағынде шемгере, қашыны күнақ тәрлі-тәрлі саман сімсексе тұқма болдара шықыш жүхіне, ебір заман жүземде, бір-бірне тенен ұланман мүйде сексе дұғат болы қыш жүхіне, шак саман сенже, мінлі тұтмалаға херарымын қайыне, мінлі вұртынлық сене үшісі балын болдара дресер? Бұл вұртынлық езем, малдан ақ түрек ақсадық малламар, пүшпа Челге вешін жән тұқса қайсан, қайылла сымаққа үлме шүккі. Бұл сымаққа қаласан шынайыз қыды күрендерін. Мүлледе бұзасын майбен шүкілаза, керлі сымақсам шыраза тұпса, шал сымаққа қаласа шыналып ландармалы бек. Ман шұтпақ амын жамбек. Малданақ үмбеге шапса құшмалы мар шынна. Бұл темледе жаурынза дұқма бұлдарад. Вот шинным бужинде она уша бухмашук, пельмешук. Вот амант малла мармалданах, олландар малла, видер мелле, черева не шидер мелле, жавзума хакала заман жут пашамбек. Малдан кюрен дер мелле мар, шинна. Светлана Васильевна, палахын дезер мұжырба, чылай жуғышы бір-біріне савза, бір-біріне ланза, пұрнышы любе шіріп ұдым зімбе ұдадыр, сірін пызық шемья, анчақта шіріп шемьен вартынлығы мінре жывыл. Темле демелінде бір-біріне олансан, Бір-біріне юратсан, самый хуватлы юраду, бір-біріне ювыр вғыттыра жау міндумалла, ұлланмалла әнде, вұлмана, бірле міндумал қанашланмалла, вұлба қалашсасын, вұрттылығы. Жау юраду бүлінде дұтса бұрат бұл, бір-біріне юратсан, ұлланзан, шемье де лайық,
пірбірне міндават, пүштарат. Сивезу мақсым қаласасын чүнда сивенет. Шамбек бұрынап бірне, пірбірне оланса, келіштерзе, юратса. Шамбек, жемге жауынтан тұдынат бұл. Келешу керленде дада, юраду, келешу, ұлану, пірбірне. Апла болзасын, юраду түйеме байғал барза, бұрын шөлі бе отмахисте. Шапла, шапла, шапла. Пұржы реде жау юраду. Шамырк сене де вірентсе бұрап бұр. Пірбірне оланмалла, пірбірне юратмалла, пірбірне қажарма білмелі дада. Қажарза біл, қажараған шын телейлі деші. Жамба. Хамырдан пример елзе бұра жынды, шем ажасын. Бұрне де жамбегек парашын ажасыне. Ос, хамырдан пример елзе бұтшыр. Ак, қатчына иқына да жамбегек вірендеп бір. Қажарма білес болады. Мілі евір бұзан да қажарма білес болады. Қажарны жын телейлі. Алексей енді шем еліне, чаш-чазақ сірінден сәнің қанашы да дейха. Шампек. Аня мілеға, аня күмбеге, аня аплайы дезі ұйдады, өзім ұтсасын. Ақ, еп керлі екен дезі де жұқласа елінді да, аня керлі екен, аня сымақ не дейтілеш, аня де бұлы жат дезе, аня түріс жұл жіне тұрадат дезе, мінді баш, қамағам маттур дезе мінді бақ, ұшықлап, ұйдашты қаға жазе мінде. Совет парапыр. Чына сауындарады. Сауындарады, сауындарады. Светлана Васильевна, хвора ажазине пахну беге ганди езер усрава илне ажазине де шемьёши не парнили метр жадр. Ща ажазимбе парчельхе тупманди палах манжут по евардарах. Тень перен телегура ажазим хушинджете пробужембек аша, мы же ща ажазине хазин шемьине илешине анчахта тень и келенище. Тень ща удма тумахая имаще. Ща аша мы же не мандле сенюк анаш пама полторадр хазир. Үмбек кезенен де, бұл ұшчекре болмалы, чыре, чыре не итлемелі, чыре не итлезесін, бұл пұшар шуғыштен бұрашы. Құрамаламар, немірен де құрамаламар, қамыр ажазын ерадап бұрбұзан, ұсырава елеген ажазым де, өзім қамырын болмалы, өзім ұшчекрен дұқымалы, қалай, чыререн, өзіне ұланма білмелі жынақты, ұншын немін де құрамаламар, құразадымаламар. Өзіне валиде чырері бұлмалы, бұзық чырелі әне. Чамбек қалашын бұзық чырелі әне ұзан, бұл құйық қалады, пұшыра, шуғыш болады. Немінде ұнжын құрамаламар. Хамыр ажызны мүлі үстеріп бір, өземде жамбеге құлаш. Хамыр дергезен, хамыр вұршан, өзем сивінзе бұрашы. А хамыр бадау жай елзесін. Өзем хамыр бадалы, әне ұш шине, паматыр ұшмалы хамырын. Хамыр ажызны мүлі үстеріп бір, жамбеге үстермілі. Бұйырмаламар. Ажазене пір неде. Может, пачына ғақта езір пызык чырелі, вірі чырелі, аплавылзасын, сирін чырері юраду, кашни, ажавали ешші дейш көлі. Шапла, кашни, ажавали де бұр. Пұр неде бірбек. Тадан де балақ юнажар пір жуғышлы можыр болзасын, сирін шуғыжа ұрлазасын, сирін әміттілі бұрынзасын, балақ әнде бұрын шөлбе отмашымылдарақ көлі Үшіне құра хизе бәтте чываш шынны. Шакна Светлана Васильевна сымақпа жешмар, күлінен еп орнышын шеден өзімбеде жүріпледей. Кіл жұртыра хизе бұджызем, кубық медальзем, сумлы вырын ежынашы. Нұмай болма чываш республикенже херарым дзен союз ергелеген, херарым лидер конкурсрада Светлана Васильевна хойым пұлдарулығы бе паларжы. Херарым юратнамы жырбанне, шемге елемебе оның ұжылықне ұпраган жешмар. Вол тәрлі түдімрашлей, пызық коллектив семерце бұрат, тәрлі евр не тацабама болдарайды. Шыбақта үші әкензіне шуда әлсе, түрезем Светлана Васильевнаң ішіне пызыға құрса қақлана. Ялды херар мұслам жыны минацинже она шүдеген болман. Анжақта туыны шүдінізем лапланзалар малын сылтав мар. Малала талбынма қауғаландыраган саман пылзадыра іші. Шыбақта любимы всем хайзен үмне ширып тілев земларда іші. Үргенмен шин пыргунда ағалылармайз, она вали үш тубын зақтырад. Светлана Васильевна ажаранақ вылық чырлеге юратына қалі бара пызы хужалықты цадырад. Пыр бұрындалар мақын ұқман любимы всем, шидес вағытра вылық шутне тадада үстерес шын. Аллы ұлды үйне сауынаған не? Өзен шудынче тада пырламалы зем, ақ вірдашшы кізер? Құрусы мілмелі, тада өзен жүмінде өне тұмалы земдір ашы. Қаплап бір сағыр бұны өне баққа. Бұжеккен үзінзе бұрат бұға. Құнда көйін жақ бұғыр зем. Қошы бұрдар. Бұғыр зем. Бұғыр зем кізем. Зыбовитный зем, московский зем. Урық мін зем, породы зем. Өзене мін дұзасын, шағында тұрадап бұр.
Шидерет, перештерет, преобразение. Стоит Василий Кунин, Мижия, Бачкин, Мижия, Палар, Ди, Ялтин, Хирача, так что я буду сыграть на Манзе, Тарен, Мижия, Кунин, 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 Продукция параси, чельге вешенже, куня вишче жидерменле. Ильгине удагерза вараши. Унан вараши нух параш. Унан гарасе наш жидереши. Пандырлатчан жамбек параш вазенбе. Кайранта да жамбеге улым барапкор. Эр куня бірме улым жидерес булай. Улым жидерменлесе вазен үзеймеші. Вазен шалдан ішлеттерменле. Шамба малдан удызым барапкор. Унан улым обязательно парас булай. Пушланы же малала даландарасы, шул зеренех вылих шутне үстерзе, пужарза яны же тивышлы пурнышласы. Шага төп тәллевзем. Шемье фермине ергелени комалага яганыш бе апаланма, ша вағытырақ тубышту заилмеде май барад. Чыржунба яланах комалы булмала, взембе яланах шығыл-шығыл калашмала, тет Светлана Васильевна. Тутла бат шедернезір бүшне пөжік парушказыне аджашлама, тимлі хойырма манмаламар. Вземде аджазем бігеғ хужана юрадайшы, пілдерет вартынлыға хастар хужа. Пызык хужалықра үшчен алызем яланах керлі. Светлана Васильевна іштерсімбе яланақ тосыла. Візіне онланма бұлдарны, пір шуғышлы бұлны, візімбе пардан бұлны, іші тоғышлы бұрнышлама май барат тет хұжалыға ерце бұраган скер. Күлленгі бұрнышра да тосылы, ішреде яланақ пірле. Үвіннің үшін вара, пір сәдел давра шығыл-шығыл калышсаларса, чуна ұшыны де хош чухне пасмаст. Шак самансем вара уйрымақ паға. Аслызем ішре чухне, аджазем ұшы сывлышра. Күжінрехезем чучубай арына ще вогода хавасла іртереще Катя вара амышны болжать кичурту мне шалсата задать кжинзине тимле хойрать туслы жемере жени гыжанда уйрза домаще яланах пербирне положаще аджазин хавасла йылгулы яланах вайхал билетте телейле анне чунра саваныш хавгалану туеме черере вара юраду чужеге ежерзен ибир чанда телейле Светлана Васильевна жене пахатында волчынағақ та телейлі пулныне чунбаду изайледен онын чунинже лопкалах тонышлы хужаланы май пурнышшине де вол телейлі күшсенбе бахать сонын гержіксене пахнамай вара азайлюзене аварне пуса чилай телейлі самансене азайлджо шпилле анне анне чуне вара Аджазем юнажар болсан, яланах хабырдеть. Екатерина датыван келех турданать. Кунда ана шавдери лопка. Амышне яланах хавғаландарма таражать вал. Кежутра тирбе күртме болжать. Уйрымах чарычы жексене тимлі хуйрать пеге. Вазем шурда илим гюрейші, камалада жеклейші. Пеге жын ташанахынде Светлана Васильевна чешивықта юратны жин болсадана. Анне жаринче таван аджазем бетан нувалиде вырын тубанна. Пардаван апышахалі мускав холын Шемье пушлығы де Дмитрий Афанасьевич тіп хулара вой хурать. Тус сыршин турат сырьевыш, тус семзір порныш кечем де салху. Шыржинжи кашнишин туслыға девыш. Анчақта туслыға ұқшаба елмешук, тус сене чун итнебе, чыре келіштернебе сұйласа елмелле. Даниилшын апыжызымбе пичыжы чешивық тус сем. Шабақта школда пірлевренеген зимбеде выл шамалынақ пір чілге тубать. Мана пиде лайық школда. Манда пиде тусла ачазем. Мам пиде тусла дя Алексеев Саша. Волма елдах пулжать. Килеюш тумандике вол сразу мана пулжать. Унда тада ман друг Рома бор. Вол тоже чемик ма пулжать пиде вылы. Я вазе икшнеде пиде тусла. Тусла вазе я тоже пулжаб. Алексеев мам бегех лыжи елдерпечек мою радать. Тогда я пырымба икен лах футбол вляпыр. Кашнигуна бір стадиона умба икен жүреппыр. Онда пилімбе Ваня Чернов бұрадь. Я бір вызымбе пиде тусла. Там мүлі предмет келі жәді қазадан, мүлі предмет ақы малады? Мана пиде ойлы математика келі жәді. Тогда физкультура. Физкультура бұл әтшінақта тұсылы екен, күнді зан награды зәмде бұр. Жәк награды зәне өшті әуля зәйліне, ғайс елдірбе жүксі әуля зәйліне? Елдірбе. Пари кібір бәдін жәлері, тепли қамыш күлді, жетмел бейдік шылба. Чөндері бе қалаласа жіплай? Үйвір бұл мұры жүксі дұқма? Пейді үйвір бұл жә. Шыла жерца жүпса келдім.
Хивер хо ешини щуржини еплерех сабалать, а тебе анеде хосин чунышине перещапла парнилище. Щан бада буле, мынь пожекрень кашни беге, кашни аджа, щем еберге мэтленеть. Чунышине юратну топленчик не парниле шошба, щун заху бартланать. Людмила да щене щемене гельзен, Светлана Васильевна батюрех пожирхе тупма бударна. Халя вара, мунук, пожекхер бержи Милана асламышне, кашни утомрах хавгаландарать. Йогл загдалать, персамантлага да тун захлама, пужа усма помать. Таван гильдейшим ешини туйса, а те они бею на жарпорлан чухне, кашнищиннан чунинже урам. Шим ерюще вышлях тада онлану, щага пызык поянлах, щаг поянлаха чугада смарче, тимлень упраза буранасче. Кашнищин щага чуда тенджене телей курма гилеть, телей пирани аларах, пирымбе юнашарах. Кашнищиннан телей щуда, кирекепле еврлых ведер тухса, утбатне щул хывну ползасында. Юратна депренчик, агышке волтелей, любимых всем жень, щак самах всем, пуша самах всем мар, кашня аджав земшень, юратна да таван пулма ударна. Хайзен келейне взем кушбеку праще, кашни заман по келейме былеще, порнощу любе щирыпы не таща. Паянлы хазрембесов булажат пар, середе келешине упрамазу натвар.